Pada video sebelumnya kita telah melakukan serangkaian tes untuk menguji penglihatan mata pada semut rangrang -rang liar. Demi untuk menjawab pertanyaan dari calon peternak semut rangrang -rang dan juga peternak semut rangrang -rang pemula, kali ini kita akan melakukan serangkaian uji coba pada semut-semut yang ada di rak budidaya. Saksikan video ini sampai akhir, Anda pasti akan lebih tahu fakta yang sebenarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang selalu menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Pada video sebelumnya, telah kita lakukan serangkaian tes untuk menguji daya penglihatan semut rangrang -rang liar. Dan pada video kali ini, kita akan melakukan hal yang sama pada semut yang ada di kandang budidaya. Apakah akan kita dapatkan hasil yang sama? ataukah justru akan terjadi perbedaan dengan semut rangrang yang berada di alam liar? Uji coba ini juga masih berhubungan erat dengan pertanyaan peternak semut rangrang pemula, apakah benar peternak semut rangrang tidak boleh terlalu sering untuk dikunjungi dan semut rangrang yang ada di rak budidaya tidak boleh terlalu sering untuk ditengok agar tidak mengganggu produktivitasnya kita lakukan uji coba agar kita semakin rasional dalam beternak semut rangrang -rang menggunakan metode-metode yang masuk akal berdasarkan penalaran dan pengujian ilmiah, bukan sekedar asumsi pribadi belaka. Kita lakukan uji coba seperti kemarin dengan memberikan benda yang bergerak di dekat mereka dan akan kita lihat apakah ini berpengaruh dan mengganggu mereka. Bisa Anda lihat di sini kami melakukan gerakan ini sangat dekat dengan semut rangrang sampai-sampai ada salah satu semut rangrang -rang yang bisa meraihnya. Gerakan ini dilakukan hanya pada jarak sekitar 5 mm dan tidak lebih dari 1 cm. Dapat kita lihat dengan gerakan yang sedekat ini tidak semua semut rangrang -rang meresponnya apalagi merasa terganggu. Tidak mungkin juga kita mengunjungi dan menengok rak budidaya semut rangrang -rang dengan jarak yang sedekat ini. Kita coba pada rak di sisi yang lain dengan gerakan yang lebih ekstrim. Kita lakukan di sudut rak, di mana semut rangrang -rang biasanya banyak terkonsentrasi di tempat ini. Ini juga dilakukan dengan jarak yang sangat dekat, tidak lebih dari 5 cm terlihat hampir semua semut rangrang yang berada di sini merespon gerakan benda ini. Ketika gerakan benda ini kita jauhkan dari mereka dengan jarak lebih dari 5 cm, mereka tidak meresponnya dan tetap mengacuhkannya. Dan kembali lagi saya katakan bahwa peternak semut rangrang tentu juga tidak akan menengok peliharaannya dengan jarak yang sedekat ini. Benda ini hanya berjarak sekitar 10 cm dari semut rang-rang. Sekarang kita coba menggoda semut rang-rang dengan gerakan tangan. Pada jarak sekitar 5 cm, terlihat semut-semut ini sangat antusias untuk meraih tangan ini. Dan kami ingatkan kembali, bagi Anda yang belum terbiasa melakukan ini, anda harus menggunakan pengaman berupa sarung tangan karet dan juga tepung, sebagaimana yang pernah kita ulas pada video tentang cara agar tidak digigit semut rangrang. -rang. Dalam jarak sedekat ini, memang semut rangrang -rang bisa melihat gerakan-gerakan tangan ini dengan sangat jelas, sehingga mayoritas dari mereka meresponnya dengan posisi siaga. Gerakan yang dilakukan sedekat ini jelas mengganggu aktivitas muterang-rang. Mereka yang seharusnya melakukan aktivitas pada pekerjaan sebagaimana mestinya justru malah memberikan pengamanan pada teritorial koloninya untuk mengantisipasi segala hal yang mungkin terjadi dan mengancam mereka. Mungkin berawal dari sinilah ada pelarangan kepada peternak semut rangrang -rang pemula agar jangan terlalu sering menengok peternakan semut rangrangnya. Padahal justru dengan semakin banyaknya interaksi, peternak akan semakin lebih mengenali piaraannya dan juga semut-semut akan semakin mengenali orang yang memeliharanya. Sejak pertama kali kami membudidayakan semut rangrang -rang tahun 2013, kami sering bermain-main dengan semut rang-rang seperti ini, selayaknya pemelihara kucing yang sedang bermain dengan kucing lucunya. Dan tidak pernah kami temukan efek buruk dari permainan ini. Produktivitasnya pun tidak terganggu sama sekali. Ketika gerakan-gerakan tangan ini dijauhkan dengan jarak sekitar 15 cm, Semut Rang Rang pun tidak meresponnya dan mengabaikannya. Mungkin gerakan tangan ini tidak terlalu menarik bagi Semut Rang Rang. Sekarang kita coba goda mereka dengan sepotong kayu. Dalam jarak 10 cm ini, semut-semut juga tidak merespon gerakan kayu ini. Dan setelah kayu ini didekatkan dengan jarak 5 cm, semut-semut ini baru merespon gerakan ini. Di sini kembali terbukti bahwa semut rang-rang yang ada di rak budidaya hanya akan merespon benda yang bergerak pada jarak sekitar 5 cm. Dan sekali lagi kami katakan bahwa rasanya tidak mungkin jika peternak semut rang-rang akan menengok semut-semut piaraannya dalam jarak 5 cm. Akan terasa sangat aneh jika peternak semut rangrang sering-sering menengok piharaannya dengan jarak sedekat ini. Selanjutnya kita akan melakukan percobaan yang lebih real. Kita akan peragakan posisi seorang peternak yang sedang menengok semut rangrang di rak budidaya. Kita ambil posisi dengan jarak 15 cm dari rak budidaya. Dan kembali terbukti, semut-semut rang-rang ini tidak bereaksi sama sekali, bahkan mengabaikan kehadiran peternak yang memeliharanya. Di sini jelas terbukti bahwa menengok semut rang-rang dengan jarak yang sewajarnya tidak memberikan pengaruh apapun terhadap semut rang-rang. Dan rasanya tidak berlebihan jika kami katakan bahwa terlalu sering menengok semut rang-rang di rak budidaya tidak akan memberikan pengaruh buruk kepada mereka selama kita melakukannya dengan wajar dan tidak dimaksudkan untuk mengganggu mereka. Kita lakukan gerakan tangan dengan cara seperti ini pun dalam jarak 15 cm tidak akan memberikan pengaruh kepada semut rang-rang di rak budidaya. Dan untuk lebih meyakinkan pembuktian kita kali ini, sekarang kita coba menggoda mereka dengan sepotong daging ayam. Kita letakkan dekat dengan rak budidaya semut rang-rang dengan jarak sekitar 1 cm. Semut-semut ini sudah melihat ada sesuatu benda di dekat teritorial mereka. Sebagian dari mereka sudah berusaha mengidentifikasinya dengan menggunakan antena mereka. Dengan jarak yang sedekat ini, mereka sudah bisa mengenali bahwa benda yang ada di dekat mereka ini adalah sebuah makanan. Sedikit kita jauhkan sepotong daging ini dari rak budidaya sekitar jarak 5 cm. Semut rang-rang masih bisa melihatnya, akan tetapi mereka menyadari bahwa mereka tidak akan mungkin bisa untuk meraihnya. Sekarang Coba kita goda mereka dengan sebilah bambu pada jarak sekitar 2 cm. Apakah mereka juga akan berusaha untuk meraihnya? Ternyata hanya ada beberapa semut rang-rang yang tertarik. Dan setelah menyadari bahwa ini tidak mungkin mereka raih, mereka pun kemudian mengabaikannya rasanya ada yang kurang jika kita tidak melakukan pembuktian ini di malam hari. Pada malam hari, semut rangrang -rang pun tetap bisa melihat selayaknya siang hari. Aktivitas mereka pun terlihat tidak ada bedanya dengan siang hari. Ini pernah kami ulas pada video tentang hal yang ditakuti oleh semut rangrang. -rang. -rang. Dan seperti yang Anda lihat, uji coba kita pada malam hari ini tidak bedanya dengan pengujian yang dilakukan pada siang hari. Semut rangrang hanya akan merespon gerakan benda yang berada di dekatnya. Baiklah teman-teman, dari tayangan ini dapat kita simpulkan bahwa semut rangrang mempunyai penglihatan yang buruk kemampuan optimal mereka dalam melihat suatu benda hanya berkisar sekitar 15 cm. Dan terlalu sering menengok semut rangrang -rang di rak budidaya tidak akan mengakibatkan efek buruk kepada semut rangrang. -rang. Jika Anda kurang yakin dengan hasil uji coba dan pembuktian yang kami lakukan atau mungkin Anda punya pengalaman yang lain, silakan tuliskan di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat dan jangan lupa untuk subscribe channel ini. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.